Ja tere kõigile! Ilusat pärastlõunat! Oleme jälle kokku tulnud siia Hellamaa külakeskusesse Eesti Kristliku Nelipühikiriku Muhu koguduse jumalateenistusele. Ja me oleme jälle kokku tulnud Jeesuse Kristuse nimel. Ja mulle meenub üks koht piiblist, kus Mooses läheb Vaarao juurde ja ütleb, et lase sellel rahval minna, lase sellel Iisraeli rahval minna, et nad läheksid kõrbesse kummardama oma Jumalat, kummardama Jehovat. Ja me oleme ka tulnud siia kummardama oma Jumalat, oma päästjat, Jeesust Kristust, kelle kätte on antud kogu vägi ja võit. Me oleme tulnud kokku, et tema nime üles tõsta. Ja ma tulin eile Laiksest Lootuse külast, kus olid Nelipühikiriku suvepäevad. Sinna oli kokku tulnud üle 600 inimese. Need olid kõik kristlased, kes tulid kummardama Jumalat, tulid teda üles tõstma, tulid teda vägevaks tõstma oma sees, oma ümber. Ja see oli imeline kogemus, kuigi jah, me olime pärast väsinud, me olime tolmused, aga me olime rõõmsad, sest jälle oli Jumal meid üles tõstud, jälle olime saanud selle uue tulema südamesse. Jumal teeb midagi saladuslikku meie igaühe sees, aga ometi see on midagi nii suurt. Ilma selleta, et me ei tule tema juurde ja teda oma südames ja oma suuga üles tõsta, ilma selleta ei juhtu midagi. Ja seal ka need jutlused, nii mõnedki olid sellised, et kui me ei tule tema juurde, ei juhtu mitte midagi. Ka meie peame liikuma ja oma meelsust üles näitama. Ja tõstma hääle Jumala poole, kiitma teda. Nende suvepäevade teema oli Kristuses. Mida tähendab olla Kristuses, kuidas olla Kristuses, miks olla Kristuses. Kõik need küsimused ka, miks? Miks mul seda vaja on? Kas mul seda vaja on? Milleks mul seda vaja on? Kuidas seda üldse teha? Kirjakoht, mis seal ka nagu oli selleks deviisiks või mis nagu seal üles tõsteti, oli 1. Korintuse 15:57, aga tänu olgu Jumalale, kes meile võidu annab ja meie issanda Jeesuse Kristuse läbi. Jumal annab meile võidu Jeesuse Kristuse läbi. Ja seal räägib, Märt Vähi sai rääkida, mismoodi siis on Jumal andnud temale võidu. Mitu korda on Jumal andnud temale võidu. Ta on olnud Jeesuses Kristuses. Ta on teinud seda, mida Jumal on talle öelnud. Maailma inimesed teevad jüngreid iseendale, aga meie teeme jüngreid Jeesusele Kristusele. Ja sellepärast me tuleme ka kokku, et mitte ise tähtsust saada, vaid et tuua see tähtsus või tähelepanu nii meie südames kui ka siin praegu, et Jeesusele Kristusele, tuua temale see tähelepanu. Ja isegi kui meie ümber praegu on sõjad, on majandusraskused, ilmaolud on väga keerulised, ekstreemsed, isegi kui meie ümber praegu kõik väriseb, rappub, siis kristlastel on lootus, sest Jeesus on öelnud teile, et ma annan teile oma rahu. Ma ei anna teile nii nagu maailm annab, ma annan oma rahu teile. Ma ei anna teile nõnda nagu maailm annab ja teie südamed ärgu mingu araks. Jeesus on öelnud, et tema kätte on antud kogu vägi ja võim.
millist suurt kuningat me teenime, millist vägevat kuningat. ja tõesti, ärgu mingu meie süda araks, sest meil kristlastena on lootus. me oleme Kristuses, isegi kui me ei mõista kohe alguses, kuidas seda teha, miks seda teha, mismoodi, siis me tulemegi kokku, et mõista seda rohkem. Siin maailmas on nii palju asju, millest ma tunnistan ausalt, ma ei saa kõigest aru. Ja ma olen koolis ka käinud ja meil siin ka ümber on väga palju väga andekaid ja väga tarku inimesi. Aga ka nemad ei saa kõigest alati aru. Ja on väga lühinägelik toetuda ainult iseenda võistlusele. Mina kunagi tegin selle otsuse, et mina toetun nüüd suuremale tarkusele, mis on minu tarkusest suurem, mida ma tean, et on professorite tarkusest suurem, mis isegi teoloogia professorid samamoodi on sunnitud ütlema, et miskid on nendest suuremad. Et midagi on meist suuremad ja me kristlastena ehk oleme leidnud, mis on see, mis on meist suurem. Maailma inimesed ka otsivad läbi elu midagi suuremat, midagi vägevamat. Paljud neist panevad oma lootuse raha peale, võimu peale, millele nad pühendavad kogu oma elu. Ja võib-olla raiskavadki sellele kogu oma elu. Aga on midagi suuremat, on midagi vägevamat, on kuningate kuningas, keda me siin oleme tulnud üles tõstma, keda me siin oleme tulnud kummardama, nagu Iisraeli rahvas läks kõrbesse Moosese juhtimisel kummardama Jehovat. Ja ma loen laulude raamatust Psalm 2. Miks paganad mõllavad ja rahvad mõtlevad tühja? Ilmamaa kuningad astuvad esile, vürstid peavad üheskoos nõu issanda ja tema võitud mehe vastu. Kiskugem katki nende ahelad ja visakem enestelt ära nende kõied. Kes taevas istub, naerab, issand pilkab neid. Oma vihas ta kõneleb siis nendega ja oma raevus ta teeb neile hirmu. Aga mina olen seadnud oma kuninga Siionile, oma pühale mäele. Ma annan teada issanda otsuse, tema ütles minule, sina oled mu poeg, täna ma sünnitan sinu. Küsi minult ja ma annan paganad su pärandiks ning ilma maa otsad su omandiks. Sa peksad nad puruks raudkepiga, lööd nad katki nagu potissepa tehtud asjad. Niisiis teie, kuningad, saage mõistlikuks, teie ilmamaa kohtumõistjad, laske endid noomida. Teenige issandat kartusega ja ilutsege värisemisega. Andke suud pojale, et ta ei vihastaks ja teie ei hukkuks oma teel, sest tema viha süttib pea, õndsad on kõik, kes tema juures pelgupaika otsivad. Jeesus ka on öelnud, et tulge minu juurde, mina annan teile hingamised, kõik, kes te olete vaevatud ja koormatud. Ja ta annab teile hingamise. Aga tõuseme palveks, et anda see Jumala teenistus ka püha vaimu juhtida. Et mitte meie endi tahe, mitte meie endi illusioonid ka ei saaks võimust võtta siin, aga et me tuleme tõesti kummardama midagi suuremat, kedagi suuremat, kui kes tahes maailmas on. Tuleme üles tõstma teda. Isand, me täname sind. Me täname sind, et me võime tulla kokku ja ülistada sind siin paigas, Jeesuse Kristuse nimel. Las püha vaimu läbi olla sinu ligiolu täna siin, issand. Tee meid terveks, nii ihult, vaimult kui ka hingelt, issand. Tervenda meid, räägi meie südame vastu, tröösti ja tõsta üles jälle, kui me nende raskuste keskel käime oma igapäevast teed ja võitleme oma igapäevasid
võitlus, issand. Jeesuse nimel ole meiega, et meie silmad, et meie südame silmad oleksid sinu peal, sind kiites, issand. Sest sa oled suur, sa oled vägev. Suurem on see, kes on meie sees, kui see, kes on maailmas. Sina oled suur, issand. Ja me täname sind igaühe eest, kes täna siia on tulnud, keda sa nimepidi oled kutsunud, issand. Ja sul on igaühe jaoks sõna, sõnum. Tänu ja kiitus sulle, issand. Me ülistame sind täna siin. Ja tõstame su nime kõrgeks, Jeesus Kristus. Räägi igaühe meie südame vastu. Ja võta see Jumala teenistus täna oma juhtida. Anna jutlustajale sõna taevast, issand. Võia meid oma vaimuga, issand, nagu õliga, issand, Jeesuse nimel. Tänu ja kiitus sulle, issand, Jeesuse Kristuse nimel. Aamen. Ja saame minna edasi ülistusega. Võime tõusta, kes jaksab. Aga tõstame lauluga üles Jeesuse Kristuse. Tõstame lauluga üles, sest oma südametes ka, et valmistame oma südamed ette ka, sest ülistust on ka meile enestele väga vaja, et meie südamed oleksid häälestatud õigel viisil, et saaksid tulla esile imetead tunnustajad, et see, milleks me kokku tuleme, et see ei ole ainult see religioosne kokku tulemine, see ei ole see lihtsalt. Et see on midagi suuremat, midagi vägevamat. Tänu sulle, Jeesus.
jõud on sinus. Mu lootus on sinus. Iisraeli rahvas läks Moosese juhtimisel kõrbesse Jumalat kiitma
Jumal valis ühe rahva, et tutvustada talle iseennast ja näidata, mida ta on mõelnud sellega. Ma olen loonud inimese oma näo järgi. Ta tahab seda kõike anda inimesele. Täna me oleme tulnud kokku siia, et mitte enam sellel samal viisil kiita Jumalat, nii nagu Iisraeli rahvas kiitis Jumalat. Ta ütleb, et see vana leping on aegunud. Ta ei täitnud seda ülesannet, mida Jumal tahtis. Ta tahtis, et inimene tunneks teda loojat, kes on tema loonud. Et ta tunneks teda lähedalt. Sellisel viisil, nagu võib-olla inimene oli unustanud, mis toimus Edeni aias. Hoopis teisel viisil, nagu ta oli harjunud siin maa peal elama seda elu ilma Jumalata. Hoopis teisel, uuel viisil kutsus ta inimest ülistama teda. Sageli, kui me räägime ka sõna kuulelikkusest, siis me ei näe seda sel viisil, nagu Jumal näeb seda sõna kuulelikkust. See on nagu rohkem käsuviisil, rohkem nagu, et ma pean. Kuid Jumal kutsub meid millegi suurema juurde. Just kui öeldes, tule mu laps, tule räägime. Tule räägime asjast. Tule räägime nii, nagu see elu on. Tule usalda mind. Ära toetu enam oma tarkuse peale. Tule räägime. Ja Jeesus on selle tee Jumala ette teinud lahti. Jeesus oma verega, oma lunastusega. Me ei mõista sageli seda, mida ta tegi, miks ta pidi kannatama sellisel viisil. Kuid ka see, et see sellisel viisil toimus, see paneb meid võib-olla mõtlema sellele, kui tähtis see oli Jumalale, et saada kätte sinu süda. Et öelda, tule mu laps, tule räägime. Ma loen Hebrea kirjast, Hebrea kirja 10. peatükist. Ja siin minu piiblis on üks selline pealkiri hoiatus äralangemise eest. Jah, olen nõus, et kui on see äralangemine meie südames olnud, siis midagi head sellele ei jää. Kuid Jumal, ta ikkagi kutsub meid oma juurde, kutsub ikkagi, tule mu laps, tule räägime. Ja ma loen siit Hebrea kirjas 10. peatükist alates 19. salmist kuni 23. või 25. salmini. Vennad, meil on siis Jeesuse vere varal julgus sisse minna kõige pühamasse paika. Selle tee on avanud meile uuena ja elavana vahevaiba, see on oma ihu kaudu. Ja et meil on suur preester Jumala poja üle, siis mingem Jumala ette siira südamega usukülluses, olles südame poolest piserdamisega puhastatud kurjast südametunnistusest. Mida ta siit ootab? Et me jätaksime maha selle kurja südametunnistuse ja ihu poolest pestud puhta veega. Ja ka välist Jumal hindab väga, kui Jumal lõi kogu maailma, siis ta vaatas selle peale ja ütles, et see on hea. Ja muidugi siin ta peab silmas ka seda veega ristimist, ka seda ihupuhastust. Pidagem vankumatult kinni lootuse tunnistusest, sest ustav on, kes seda on tõotanud. Tema on ustav, temas ei ole kurjust. Ja seda
seda mõista ka läheb võib-olla tükk aega nii mõnelgi inimesel, kui ta käib koos Jumalaga, et mõistagi, et Jumalas ei olegi kurjust. Pidagem vankumatult kinni lootuse tunnistusest, sest ustav on, kes seda on tõotanud. Ja mõelgem üksteisele, kuidas üksteist virgutada armastusele ja headele tegudele. Ärgem jätkem unarusse oma koguduse kooskäimist, nõnda nagu mõnedele kombeks, vaid julgustame selleks üksteist ja seda enam, mida rohkem te näete seda päeva lähenevat. Mis päeva lähenevat? See, mil Jeesus tagasi tuleb. Ja nüüd me saamegi tunnistada iseenda üle, oma elude üle seda uut lepingut, millest Jeesus Kristus suri. Need kirjakohad, nad toovad esile selle Jeesuse lunastuse olulisuse, mis oli siis teistmoodi seal kõrges, kui Iisraeli rahvas kummardas Moosese juhatusel Jumalat. Mis on siis meil teistmoodi, kui Jeesus ütleb, et teie õigus peab olema suurem kui käsutundjatel. Mis on see, et meie südamed oleksid siirad Jumala ees. Jeesus andis oma elu ja ühest küljest ta näitas ka, kuidas me saame Jumalale läheneda. Nagu ta siin ütleb, et selle tee on ta avanud meile uuena ja elavana vahevaiba. See on oma ihu kaudu. Ta näitas, kuidas see peaks toimuma. Kui mina kunagi tulin Jumala juurde, siis jälle see küsimus, et kumba pidi see oli, et kas mina tulin Jumala juurde või Jumal kutsus mind. See on kahepoolne. Kui mina ei astu Jumalale vastu, ta ootab, et mina ka teeksin selle sammu. Kui teie tulete, Jaakobuse kiri ütleb, et kui teie astute minu poole, siis Jumal astub teie poole. See on kahekõne, see on kogu aeg kahekõne. See ei ole see, et Jumal teeb kõik. Jeesus on teinud kõik, et meil on tee Jumala ette vaba. Ta on teinud kõik. Aga see sammu vabaduse poole peame juba meie tegema. Ja Jeesus jättis meile selle uue lepingu kinnituse, mida me siin täna teeme ja paljudes kirikutes tehakse, murtakse leiba, juuakse karikast. Ja Jeesus on öelnud, et see on uue lepingu märk. Ja ta on öelnud ka, et tehke seda nii tihti, kui te kokku tulete. Ta on andnud selle meile, et me mälestaksime seda, mida tema tegi. Ja ometi, et ka oleks see vaimulik pool, kõik imeteod, tunnustähed, inimesed saavad terveks, kui nad võtavad osa sellest uuest lepingust. Ta on ise kohal siin oma vaimu läbi. Ja see on jälle midagi sellist, mida me võib-olla inimestena ei mõista. Kui ma kunagi tulin Jumala juurde, siis mind kõige rohkem hämmastas see, mida ta tegi inimese sees, mida ta tegi minu sees, mida ta tegi minu ümbruskonnas inimeste sees, isegi kelle eest ma valetasin, mida ta tegi. Kuid nüüd on üks kõige olulisemaid asju minu jaoks suhe Jumalaga. Ja otsida veel sügavamat suhet temaga. Aga igaüks isiklikult peab seda suhet otsima. Ja igaüks isiklikult peab selle lepingu märgi ka vastu võtma. See on meie eesõigus astuda see samm tema poole. Tunnistada iseenda üle seda lepingut ja kuulutada ka kogu vaimu maailmale. Mina olen uues lepingus Kristuse või Jumalaga. Ma olen Kristuse vere läbi uues lepingus Jumalaga. Ja mul on tee Isa trooni ette avatud. Ja me saame kinnitada ka siin kõik täna ja ma kutsun ka Anita siia. Me õnnistame
neid oblaasid, õnnistame karikat. ja Anita loob ka ühe kirjakoha. Jeesus jättis meile eeskuju, kuidas me seda peame, teda mälestama, seda uue lepingut. See on siis Luuka 22 ja 19, et ma loen need sõnad, mida siis kuidas Jeesus meile selle eeskuju jättis. Ja ta võttis leiva, tänas Jumalat ja murdis ja andis neile ning ütles: see on minu ihu, mis teie eest antakse, seda tehke minu mälestuseks. Samuti ka karika pärast lõhtusöömaga ütles: see karikas on uus leping minu veres, mis teie eest valatakse. Amen. Ja seda me teeme. issand, ma õnnistan seda leiba, Jeesus, sinu nimes ja ma tänan, et sinu ihu murti meie eest, et meie võiksime saada patud andeks ja saada igavese elu. Et issand, ma tänan, et selle leiva murdmisega tuleb ka meile tervis. issand, me peame sellesse uskuma. Jeesuse nime väes, issand, ma õnnistan seda leiba. Jeesus, sinu nimes. Amen. Tõesti, me täname selle sõna eest, mis sa oled meile jätnud. Me täname, et sa oled öelnud, kus 2 või 3 on sinu nimel koos, seal oled sina nendega. Tõesti, avarda meie südameid, issand. Avarda meie südameid selle lepingu suurusest, issand. Selle lepingu tähtsusest, issand. Ja ka need õigused, mida sa oled meile andnud selle lepingu kaudu, issand. Et meie patud on meile andeks antud. Ja et me oleme kutsutud teenima sind, issand. Kutsutud kuulutama seda head sõnumit. Seda, et sa oled maksnud oma verega iga inimese eest. Me täname, issand, sind. Tõepoolest me palume, et sa avardaksid igaühe südant täna siin. Me õnnistame seda karikat. See on Jeesuse veri. Issand. Me õnnistame seda, issand. Et see tuleks kasuks igale ühele. Ja tõesti, kui meil on midagigi üksteise vastu, issand, siis püha vaim, palun anna märku, et see kohe saaks. See, kui selgeks tehtud, kui ära lahendatud, issand, Jeesuse nimel, palun püha vaim praegu puuduta meie südameid, issand, et me teaksime, annaksime aru sellest ihust, sellest ülevast ja vägevast ihust, millesse sa oled meid liitnud, issand. Tänu ja kiitus sulle, issand. Tänu ja kiitus sulle, issand. Avarda meie südamed, issand. Et me ei oleks need, kes ummis jalu tormavad ja et sa ütled, et minu inimesed hukkuvad tarkuse puudusest, issand. Tõesti, et see tarkus oleks meie sees, et julgus tulla sinu trooni ette. Jeesus on valanud oma vere, lasknud murda oma ihu, issand, et meil oleks see julgus tulla isa trooni ette. Meil on julgus tulla, issand. Tõesti, tänu ja kiitus sulle selle eest. Ma õnnistan igat ühte, kes võtab sellest karikast ka osa, issand. Anna üle loomulikku tarkust. Imesid tunnustähti, issand. Sest selleks käisid sa nii raske tee, et see ei jääks vaka alla, et see ei jääks peitu, mille eest sa surid, issand. Tänu ja kiitus sulle, issand, selle eest. Jeesuse Kristuse nimel. Amen. Amen. Ja nüüd võime tulla siia, võtta siit selle väikese leivakese ja pasta siia karikasse. Ja see on see uue lepingu tunnistamine. Kristuse
ja nüüd ma kutsun Kande siia ette jälle. Et saame jälle midagi teha koos. Ei ole raske nuputada, mis siis veel tegemata on enne jutlust. Meil on vaja kokku võtta ohvriand. Ja ma loen siis algatuseks 2. Korintlastele 9. peatükk ja 7. salm. Ma loen kõigepealt siit, mina kasutan ikka endiselt veel seda vana tõlkega viiblit. Mul on see nii armsaks saanud ja mina seda loen ja ma ei ole suutnud uue viibli peale üle minna. Aga ma loen kõigepealt selle ja siis ma loen sellise otsetõlke. Ega siis see mõte ei muutu, sõnastus natukene. Igaüks andku nõnda, kuidas süda kutsub, mitte kurva meelega ega sunniviisil, sest Jumal armastab rõõmsat andjat. Ja see teine tõlge on siis, et igaüks andku nõnda, nagu ta süda on otsustanud. Mitte vastumeelselt ega sunnitult, sest Jumal armastab rõõmsat andjat. Nii armsad, et ega see ohvriand ei ole tegelikult, me räägime palju sellest, et see on koguduse kulude katteks. Ühest küljest ta loomulikult on koguduse kulude katteks. Aga teisest küljest on see ka osa meie Jumala teenistusest. See on siis võimalus tänada oma Jumalat kõige eest, mis ta meile on andnud. Ja üks väike pisike tükike talle sealt tagasi anda. Täpselt nii palju, et see ei oleks sunnitult. Täpselt nii palju, kui su süda on otsustanud. Ja täpselt nii palju, et see andmine oleks rõõmsa meelega. Apostel ei räägi tegelikult sellest, kui palju tuleb anda. Iga kord, kui sa kokku tuleb, siis tuleb anda vähemalt 50 €. Ei ole see niimoodi kirja pandud. Ta räägib hoopis meie südamest selles kirjakohas. Jumal ei vaata kõigepealt meie annetuse suurust. Ta vaatab meie südame hoiakut. Kas me anname talle seda andi tänuliku südamega? Kas me usaldame Jumalat lõpuni? Ja kas soovime tema riigi töös osaleda? Sest ka see on osalemine Jumala riigi töös. Võib-olla sul ei olegi võimalik rohkem midagi eriti teha, aga see on sinu võimalus osaleda Jumala riigi töös. Kõik, mis meil ju on, meie elu, meie tervis, meie anded, meie töö ja leib laual, need on ju kõik lõpuks Jumala kingitus meile. Kui me anname sellest täna ühe väikese osa tagasi, siis ütlema tegelikult oma annetusega, et issand, kõik kuulub sulle ja mina tänan sind kõige eest. Nii et olgu siis sinu tänane annetus kantud rõõmust, tänumeelest ja usaldusest Jumala vastu. Ja nüüd ma saadan selle siit riigi käima. Ja siis saame ühtlasi õnnistada ka kogu andi.
armas taevane isa. me täname sind selle annetuse eest, mis siia altarile on täna toodud. palun õnnista seda annetust nii siin annetuse anumas kui inimeste rahakottides ja pangaarvetes. ma palun, et see saaks kasutatud õigel viisil Jumala töö jaoks. ja ma palun õnnista ka kõiki neid inimesi, kes täna tänutundest ja rõõmsa südamega sinu töösse panustasid. isa, ja ma palun õnnista ka neid, kes soovisid anda, aga täna ei olnud jõud. isa, ma palun õnnista nii seda siin anumas kui inimesi ja nende sissetulekuid Jeesuse Kristuse armsal nimel. Amen. Kaide. jah, et Jumal on kutsunud meid ka kasvama enda juurde, et mõista samamoodi selle annetamise tähtsusest, et see ei ole tõepoolest ainult see, et kulud saaks kaetud. Jumal võib ju raha võtta ükskõik kus kohast. aga see on ka osa sellest, et Jumal tahab, et me kasvaksime temas, õpiksime usaldama teda. et ta on kutsunud meid olema temas. ja Jumal on imeline. selle kaudu me õpime usaldama teda, oma muresid andma tema peale. aga nüüd ma kutsun Aimar Lauge siia ette ja jagama seda, mis Jumal on sinu südamesse pannud. nii, tere siis peale lõunat siis siin uus. Vahepeal kuulsin, kuidas peab siin raha andma, ma mõtlesin selle peale, et Kristus on nagu sport või ütleme siis täpsem öelda nagu boks, et õndsam on anda kui saada. Amen, et alati. ja keegi teine on niimoodi, et see raha, mida sa oled välja andnud, seda raha omad sina ja see raha, mis on su rahakotis, see omab sind. et asjade peale võib nagu mõelda jah, et mis meid takistab sinna. ma tean, paljud meie hulgast olid siis nädalavahetusel olid siis seal ikka ka suvepäevadel. tõstame käed, kes ei olnud. Enamus ei olnud. ma mõtlesin, et on kõik, et ma üksinda olen. ma olin töö juures, aga okei. aga vahel ma kuulsin, Maiu siin rääkis, see on hästi huvitav, ma lihtsalt kuulasin, kui sa Maiu jagasin, et kui sa oled viibinud siin 2-3 päeva nii-öelda Jumala sõna juures, siis see muudab midagi su sees. jah, et kui sa hakkad nagu jagama, huvitav nagu sõnad hakkavad tulema ja imutus hakkab voolama ja asi hakkab nagu minema, sest vaata Jumala sõnal on üks võime ja teed Jumal ka igaseb, et me viibiksime tema sõnade juures. Need on lihtsalt need sõnad, mis on 2000 aastat või rohkem või vähem kirja pandud, vaid nendes on vägi ja need muudavad meid. kunagi see, üks teine asi veel, mis me muudame, kunagi Mart Metsar rääkis, et see valus ja kogus vastu, tema nõukogude ajal töötas seal või oli kuidagi kokkupuutel nende tuumajaamadega või siis tuumapommidega. Ütles, seal ei tohtinud nagu väga sinna tuumapommi lähedal minna, siis tegi radiatsioon ja see tegi midagi. Ja ütle niimoodi, kui sina ja mina, kui me läheme Jumalale lähedale, siis seal on ka üks omapärane radiatsioon ja mis ka muudab meid. Nüüd see, mida Jumal teeb, see muudab on positiivne alati.
et toimub meie sees üks positiivne muutus, tähendab, mida rohkem sa oled Jumala sõnade üle, mida rohkem sa oled Jumala lähedal, mida rohkem sa viibid, ütleme, ülistuse sees, mida rohkem sa viibid vaimus, seda rohkem Kristuse sarnasusse sa muutud. ja piirjut väga ilusti seda teeb issand, kes on vaim. ehk siis ma ütlen, et see on Jumala püha vaimu töö meie sees. et Jumal on kutsunud meid oma lähedaolusse, nagu Mai ütles ka, et see, mis teda praegu huvitab, on see suhe. ja Jumal kutsub meid suhteks ja ütleme ka selle lepingu nii-öelda vana leping ja uue leping, niimoodi, üks oli orjus ja teine on suhe. Teine on üks käimine ühes issandaga ja ma mäletan meie Orisrõõmuse pastor Taavi või hea sõber, kui ta noor, kui ta sai Kristuseks, ta ütles, et küla peal läks jutt laiali, et Taavi on päästetud ja Taavi sõbrad, siis ta oli tol ajal ikka varem juba 18-aastane või. ja poiss läks teda vaatama, kus kohas Taavi siis kinni oli, et ta lihtsalt vabaks sai. ja ta sulle öeldi ka, vaata, et meie elus ka, kui Jumal meid päästab, ma nüüd tahan üle, siis saad aru, see ongi see, et sind on millegist ära päästetud, nii et sina saad aru ja need, kes on su ümber, saavad aru. See ei ole siuke teooria või siuke, vaid sa oled ühesõnaga tundnud ka, ta meil on pimeduse kuningriigist asetatud tema armsa poja kuningriiki. et nagu see üks pime ütles, et kes sündis pimedana, ühte ma tean, enne ma olin pime ja nüüd ma näen. ja Jumal saab samamoodi, enne Jumal kokkusaamist mina näiteks absoluutselt eitasin Jumala alasele. ja siis, kui üksaga kokku sain, siis oli jaa. ja see oli hoopis teine maailm, mis ma seda nüüd siis imeks sissejuhatus tegin, tegelikult tahtsin räägida midagi muust, ma vaatan, kui sinna jõuan ka. aga miks ma seda räägin, on see, et kuna see suvepäevade see läbimoto oli siis Kristuses ja siis ma mõtlesin ka, et ma natuke nagu lasen nagu selle vaimus edasi, et vaatab, äkki tabab meid. sest vaata, häda on see, et asjad on ju ilmutuslikud. aga, et küllap piibel kaasas, Jumala sõna kaasas, võib lahti võtta Efesuse kirja esimese peatüki ja siin saamis 3 ma loen ette, siis me püüame vaikselt nagu mõelda selle peale. ma mäletan, ma olin sõjaväes siin 30 aastat tagasi ja siis ma olin mingi öösel oli seal valves, siis ma istun seal mingi laua taga, kordades või ja siis ei toostud magama jääda, siis ma mäletan, ma kirjutasin piiblis neid kirjakohti üles ja ma mäletan, täpselt Efesuse esimest peatüki kirjutasin üles, ma luges, vaatasin väga tähtsa, kirjutasin üles ja mitte midagi aru ei saa. lihtsalt kirjutasin, et tema see niimoodi, aga ma vaatan, kas võib-olla 30 aastaga on midagi mul nagu jõudnud kohale ka, aga mitte palju, aga üht-teist on jõudnud võib-olla. Nii, see siis Pauluse kiri Efedaste esimene peatükk ja salmist 3, esimene peatükk salmist 3 edasi. Kiidetud olgu Jumal ja meie issanda Jeesuse Kristus isa, kes meid on taevast. Mida siin taeva all mõeldakse, oskab keegi öelda? Gagarin käis kosmoses, on ju? Nägi Jumalat? Ei näinud. Taeva all mõeldakse seda vaimset sfääri, on ju. Et see, mis ei ole meile nähtav, mis on nagu maast kõrgem taevas, kes meid on taevast õnnistanud kõigi, nagu seda väga just, vaimuliku õnnistustega Kristuses. Ehk, ja nüüd lihtsalt see nüüd minu lühendatud tõlge, kui sa tahad olla õnnistatud, kus sa pead siis olema? Kristuses. Täpselt. Väljaspool Kristust ei ole õnnistust. ja mida see tähendab? Jeesus niimoodi, mina olen tööline viinapuu ja minu isa on aednik. Iga oks, mis jääb minu külge, see kannab palju vilja. Ja teie kannate vilja 30-kordselt, 60-kordselt, 100-kordselt. Ja siis ütleb nende lahust minust, te ei suuda teha midagi. Ja kui sul väiksena on proovid, ikka ei suuda. Nii et Kristuses ehk kui sa hoiad tema poole, oled tema sees, oled temaga koos. Kindlasti on ka viljus, aga kuidas on siis minu asukoht, kuhu vaatame. et tema sees
ainult Kristuses kõik õnnistused tabavad sind seal. Mille pärast, sest tema on ju siis see, kes on lepingut täitja. Ja nii kui me oleme siin ju rääkinud kolmapäevad, et leping osapoolte niimoodi, et kui ta ühte õnnistab, ta õnnistab ka teist ja kui on, et need õnnistused tabavad ja nüüd tänu sellele, et me oleme tema pärijad, Kristuse kaaspärijad, siis see pärand kuulub meile, nii et oleme temas, nii. Siin Paul ütleb edasi, nõnda nagu tema on meid Kristuses valinud enne maailma rajamist. Jumal on sind ära valinud enne maailma rajamist. Olema püha ja laitmatu tema palge ees armastuses. Kuidas saad olla püha ja laitmatu Jumala ees? Vaat siin just täna öeldi ka, et ma kuulasin juttu, seal ütles ka, must oli see, kes oli nii palju kuulanud, et ükski ei suuda Jumalat näha. Aga kuidas siis meie korraga saame seista Jumala ees ilma ühegi olema pühad, laitmatud, siin ütleb niimoodi, Kristuses, temas. Nüüd sa oled, kui sa oled temas, siis sa oled püha. Oled sa kunagi niimoodi, ma saan aru, et meil on meistlased ja meil on veel saarlased ka, et hakkad tipuks on. Ega siis, ei no me ikka oleme, võtame nüüd tahtsin natuke nagu rahulikult ikka, noh. Ikka võtame kohe seda tempot ikka kaasma, et mis pühamaanid oleme. Mõni tunneb mõnda pühat või? On mõnel juhtumis elu jooksul kokku saanud mõne. Piibel Jumal sõna ütleb seda teie kohta. Kui sina tulid siia, sõid Kristuse verd ja andsid au, siis ütleb, te olete Kristuse pühad. Mina olen Kristuse püha. Kas sa tunned end siis? Ei tunne. Kas ma tunnen? Ei tunne. Aga Jumal ütleb, et sa oled seda, selle läbi, mitte see, mida sina oled teinud või mida sina oled teha teadnud, vaid see, mida Kristus tegi. Aga see on nii, et ma usun temast, ütleme, kellel on niisugune usk tema peale, see on samamoodi puhas nii, nagu tema on. Vaat see on usk. Ma usun, et tema maksis minu eest hinna ära. Ja ta armastab mind. Ja nüüd ütleb selle nii, et Paul niimoodi, nõnda nagu tema on meid Kristuses valinud enne maailma rajamist olema pühad. Siis seda hommikul üles ütled, et ma olen Jumala püha. Ja mees kogu kõrval istukile selle peale. Siis ütleb talle niimoodi ja ma olen veel laitmatu ka. Jah. Ütle niimoodi Jumala palge ees armastuses. Ja ütleb meid ette määrates lapse õiguse osalistes Kristuses või Jeesuse Kristuse kaudu enese juurde. Ette määrates lapse õigus osaliseks Jeesuse Kristuse kaudu enese juurde. Mis see lapse õigus on siis? See on see pärandõigus. Sulle kuulub see pärand. Siin räägiti, et kui mina teen ühe sammu Jumala poole, siis Jumal teeb ühe sammu minu poole. Täiesti vale. Mis see mõeldab printsiibilt? Printsiibilt õige, teed vale. Mina teen ühe sammu Jumala poole, Jumal teeb 3 kilomeetrit minu poole. Kui te loete seda pildist, seda lugu sellest kadunud pojast, ta ütles, et poeg oli sigade juures ja mõtles, minu isal on väga palju neid sulasid ja kõige, mis see kõik on, ja ütles, et ma tulen ja mind ei ole väärt, ütleb tema pojaks, et ole otsagi sulane. Siis kuidas, kes mäletab, kuidas see kokkusaamine toimus? Poeg tuli, pea longus, mõtles, kuidas ta ennast ära vaatab, piir niimoodi. Isa nägi poega kauge tulemas ja isa jooksis poja juurde. Poeg pani oma selle agenda maha, ma olen pattu teinud taeva ja sinu vastu on, mille väärt ütleks. Isa ütles, andke ta oma kõige kallim kuub, pange sõrmus sõrmeni. Kes ütles, see on minu poeg, kes oli surnud, kes on üles äratatud. Kas sellepärast, mida see poeg tegi? Ei, vaid isa ütles, et ta on minu armas poeg.
ja sinu nõna eest on hind makstud, tema eest on hind makstud. nii et see Kristuses Jeesus, kõik see maksab. kui sa lähed kuskil ostma omale kinnisvara, siis mis on kinnisvara ostu juures 3 kõige tähtsamat asja? pangalaenu kõrval. mis on 3 kõige tähtsat asja? hind on tähtsam, mis on, aga millest hind sõltub, vaat hind ongi see, mis annab määratluse, aga millest hind sõltub? kinnisvarast. ja kinnisvara, aga millest see kinnisvara siis väärtus sõltub? me läheme kinnisvara vaatama asukohast. ja kui nad ütlevad, et seal on vaja 3, see hind valutub asukoht 1, 2 asukoht, 3 asukoht, see määrab hinna. sul võib olla siin kuskil mingisugune võsa sees, mingisugune krunt, ma ei tea, 100 × 100 meetrit, see maksab kopikaid. olgu see sama ruum, sul on Tallinna kesklinnas, palju see maksab siis? et asukoht on see. ja kus on sinu asukoht? Kristuses Jeesuses. ja see annab sinule väärtuse. mitte see, mida sina vaatad peeglist, vaid see, mida sa vaatad Jumala sõna peeglist. maksab see, mida Jumal sulle, ütleme, kui me oleme globaalses börsil ehk jumalikus börsil, siis seal maksab see, mida Jumal ütleb. mitte see, mida see objekt või subjekt ise ütleb oma kohta. tema kannab hinna. ütles see, ta on väärt minu poja elu oled sina neile maksnud rohkem kui midagi muud. nii. Siis seal viib meile ette määrates lapse õiguse osalisteks Jeesuse Kristuse kaudu enese juurde oma tahtmise headmeelt mööda. See oli Jumala heameelne tahe. Jumala tahe. Jumala valik, mitte meie valik. Tema armu kirkuse kiituseks, Jumala armu kirkuse kiituseks, mille ta meile on kinkinud selles armastatus ehk Kristuses ehk Jeesuses. Temas, siis Jumalas ehk Jeesus, temas on meil lunastus tema vere läbi. Nii et Kristuses on sul lunastus. Lahus Kristusest ei ole lunastust, ei ole patutandmise andmist. Temas on see. Seepärast ongi ta on ikka allhinnaline. Näe. Üleastumist andeks saamine tema armu rikkust mööda. Mitte minu tegude mööda, vaid tema armu rikkust mööda. Millega ta meid on ülirikkalikuks teinud kõiges tarkuses ja arukuses. Ta teeb meid ülirikkalikuks, see armu on meie üle valatud ülirikkalikult, ütleb ka, et arm ja tõde on tulnud Kristuse Jeesuse kaudu ja me igaüks võtame seda armu peale. Nii Salm 9 väga huvitav. Tema, ehk siis Kristus, ehk Jumal, tema on teadnud meile oma tahtmise saladuse, oma hea nõu kohaselt. Mul on vahest tema on teadnud meile oma tahtmise saladuse, Jumal on meile teada oma tahtmise saladuse, oma hea nõu kohaselt, mille ta Kristuses oli kavandanud aegade täiuse korraldamiseks, et Kristuses võtta kokku kõik, mis on taevas ja mis on maa peal. Ja kui Jeesus sündis siia ja elas siin ja suri, siis Jumal otsustas temas kõik kokku võtta. Nüüd on niimoodi, Kristuses elas kogu Jumalik täius elas temas. Mida ütles Moosese käskudest üks ütles pildi ja kuju tegevuse kohta? Kas võis teha kuju, pilti Jumalast? Aga mida Jumal tegi? Jeesus niimoodi oma jüngritel seal Johannese tegis, see oli kas Philippus. Miks sa ütled, näita meil isa, kes on mind näinud, see on näinud isa. Kristus oli Jumala kuju, siis maa peal. Ta oligi see, mida ei tohtinud teha. Tema oligi see. Ta oligi see kuju. Kogu Jumalik täius elas tema peal. Ja nüüd on niimoodi, et see sama täius elab täna meis.
nii et meie elame temas ja tema elab meis. ja ütleb ka niimoodi seal, tema, kui siin, ma hüppan siin sama Efesuse küll kirjas, aga siin teise peale lõputab niimoodi. Salm 2:21-22 ütleb niimoodi. Tema, kelles kogu hoone kokku liidetuna kasvab pühaks templiks issandas ja kellest teidki üheskoos ehitatakse Jumala eluasemeks vaimus. Meid ehitatakse Jumala eluasemeks vaimus. Ja see on, jah, see on väga raske aru saada, aga ma mõtlen niimoodi. Jumal, meie ootame seda, et kui Jeesus tuleb tagasi teist korda, siis ta ütleb, et ma lähen teile eluasemeid valmistama. On kirjas Johannese evangeeliumis. Aga meid samal ajal ehitatakse Jumala eluasemeteks. Nüüd, kui ma küsin su käest, kuhu tuleb Jumal elama? Mitte enam hoonesse, vaid ta tuleb elama meisse. Ja ütleme meie, kes me on protestandid, meie ütleme niimoodi, et kui on see patuse palve niimoodi Kristusega kogu saame, siis sees on see ju kuuluslause, Jeesus tule elama minu südamesse. On niimoodi. Nii et kujutad ette, kes on näinud filme, siis mõelda, rusika suurem, see süda on, kelle on süda laienenud, kelle on normaal, siis kogu see jumalik täius, kõik see, kes on universumit, tema tuleb sinu südamesse elama. See peaks tundlik olema. See peaks tunda olema ja see peaks tundeid tekitama. On ju nii? Vaata, kui infarkt on, kui sa ikka haarati 2 käe südames kinni, tunded on nagu, ei oska väljendadagi, ütleme. Nii et, aga okei, me läheme edasi. Nii, Salm 13 või Salm 11 samas teises peatükis. Temas, see asukoht, temas, oleme ka meie saanud liisu osa, ehk siis pärandi osa. Ette määratud kõigest toimivad kavadest mööda. Meile igaühel on mõõdetud mäetud, kui Iisrael läks teatud maale, siis igale suguharule mõõdeti oma maalapika kätte seal. Kes mäed, kes olud, kes kõrb, kes kivid, kes puud, kes veedi, kes midane. Sulle ka on mõõdetud välja. Tema tahtmise nõu järgi. Tema osutab sulle midagi anda. Nüüd, piirdub niimoodi, et kui laps palub meie käest kala või leiba, siis me ei anna talle ei ussi ega madu, kuidas ütleb seal kiviäne. Ütleb seda enam, siis meie taevane isa anna neile, kes tal poole ööd ja päevad hüüavad püha vaimu. See on see lisu osa. Ja ma loen uuesti, temas oleme ka meie, siis Kristusesse see olemine, temas olemine Kristusest, saanud liisu osa, oleme saanud pärandi osa, ette määratud kõigest toimuvat kaadavist mööda, Jumal on üks plaan, üks kavatsus, ta on siit ette ära näinud, enne kui ta kõik tegi, kõik, kus oled, see ei ole juhus, vaid see on tema plaani järgi. Ta alles lugesin, saatsin, lugesin sellist mõtet, kuidas mõte oli, et mingis keel ma võin püüa neid eesti keele panna, ühesõnaga tee, mis on otse kui taevane, viib sind põrgusse ja see tee, mis on otse kui põrgu, viib sind taevasse. Selline mõte, see muidugi alati 100% samane, aga ma ütlen niimoodi, ära hinda selle raskus järgi, vaid see, et ütleme, kuidas ka, et põrgutee on rajatud heade kavatsustega. Nüüd ütleme see, et su elus on raskused, ei tähenda seda, et Jumal on sulle selja pööranud. See ei tähenda seda. Ja see, et su elus on kõik hästi, ei tähenda seda, et su kõik on hästi. Üks selle ma tulen peatukorras, üks keegi ütles niimoodi, et see inimene, kes on teinud midagi väga valesti ja kahetseb, on Jumalale väga lähedal. Selle kahetsuse tõttu ta on võimalus saada Jumala juurde. Aga inimene, kes kunagi ei tee midagi valesti, ei pea midagi kahetsema.
ja see on takistuseks tal Jumala juurde tulemiseks. Saate mõttest aru, on ju? mitte see, et peaks asja tegema, vaid lihtsalt meil ei tegigi seda võimalust meelt parandada. Ja kui sa oled nagu eksinud, sul on võimalus minna. Et see, et sa eksid, või nagu Martin Luther ütles, eksimine on inimlik, aga eksitusse jäämine on kuratlik. Ära jää selle sisse, ära jää sinna parisse, lase vennad toetada, see tõstud välja. Aga et ma koeksin Jumala väärtust. Nii, okei, Salm 12. Et me oleksime tema mul ei see mõttu pooleli, ühesõnaga see lisade poegade suhe on, et Jumal ju tahab ka meile anda nii-öelda püha vaimu. Ja nüüd see mõte on see, kellel meil enamus, meil lapsed või lapselapsed olemas on, sest kui sa teed oma lapsele või lapselapsele kingituse, kas sünnipäevaks, jõuludeks või lihtsalt kingitused küll, siis mis minu kui vanema või mis on mu suurim rööv? See on see, kui see laps võtab selle paki lahti ja siis ta ütleb, oi kui armas on ja ta nagu naudib seda asja, ükskõik mis see on. Praegu on see, saab olema ainult iPad, vaevab ja mis iganes. Et igal ta on vajutud, halleluuja, küll on tore, küll sa vanema või vanaisa on tore või mis iganes. Isa või ema või mingi. Et ühesõnaga, ja tead, sa vaatad seda ja sul on nii hea meel, et sa rõõmustad ühes oma lapsega või oma lapselapsega või ükskõik sugusega see on, sa rõõmustad selle üle, sa oled temaga koos rõõmus, see on nii hea. Ma tahan sulle öelda, Jumal ka meile kingib nii-öelda oma jumalikus tarkuses asju. Asjade all ma mõtlen nüüd sinna püha vaimu, sellepärast, et sa võiksid rõõmustuda. Ja Jumal on hea meel, et sa oled rõõmus. See ei ole Jumala jaoks eesmärk sind kurvaks teha. Vaid Jumal samamoodi tahab nautida sinuga koos, et sa ütled, ma tean, no näiteks, ma tean seda, et siit praegu on natuke vara, aga võtta seda, et siit väinast üles vaadata päiksevaengut. No küll ikka on, Jumal ütleb, yes, ma tegin seda ekstra sinu jaoks selle. Saad aru, näiteks. Et sa ma tunnen seda rõõmu, Jumal tahab jagada seda sinuga ja ta tahab osa saada sinu rõõmust. Ta ei taha niimoodi, et sind kurvastada, kogu aeg käib see ringi kepp käes või mis on, ei, või siin jah, et söötab ühe aja, et tõesti mõista, et Jumal on hea ja temast tõesti ei ole mingisugust pimedust, vaid ta on läkinud oma poja. Okei, nii see on 3.12. Et me oleksime tema kirkuse kiituseks, kes me varem olema lootnud Kristusele. Vaata, see minu lootus on Jumala peale. Minu lootus, et kurat tuleb, ütleb sulle, vaata milline sa oled, mida sa teid, nukke sa oled ja mis on ja kõik see. Ja siis sa ütled niimoodi, aga minu lootus on Jumala peale. Minu lootus Jumala peale. See on see, ma loodan Jumala, ma ei vaata mitte iseenda peale. Kurat ütleb, vaata enda peale, vaata, milline sa oled. Jeesus ütleb, vaata mind. Iisraeli rahvas kõrbes, see vastmadu, see maal, naine oma pojaga, poeg on ta käes, siis ta maad ammustavad seda poega, see lipuvad jalga külje, siis naine keelab oma poja peas sinna maa poole, sest öeldud, kes seda madu vaatab, see peab elama. Ja sulle ka, sina, kes sa vaatad Kristuse peale, kes sa ootad, sa pead elama. Ta on meile elu ülirohkesti. Me küll sureme, aga me ei sure mitte, et me elame igavesti temaga koos. Maine elu lõpeb, aga taeva elu on igavene. Nüüd ongi see küsimus, kas ma usun sellest, vaata, meil oli väga lihtne see eksam, nii et oli me kõik ühel päeval sureme, mitte ükski ei jää siin maa peal, kõik sureme. Nüüd on küsimus, kas see on õigus evolutsiooniteoreetikutel, on õigus usklikel ja kuidas on, kas on 4 piirist jaoks eraldi kambrid taevas või otsetee on siis, ütleme nendel katoliikidel on see purgatoorium läbi torud läheb vahepeal seal keskküttesüsteemistesse. Vot kuidas täpselt on väga keeruline. Aga sina saad uskuda, ma usun Jeesus, sina oled minu päästja. Mina usun selleks. Ja kellel on poeg, sellel on mida siin?
täpselt. Lahus minust ei ole teil elu, tähendab, see igavene elu küsimus on hoopis see, kui sul on poeg, siis on sul ka elu. Kui sul poega pole, kui sul Jeesust ei ole, siis sul pole elu ka. Ja ma ütlen niimoodi, et lahus Jumalast ei ole ka mingit elu. See on lihtsalt eksisteerimine, see on lihtsalt see, hommikul tõusen üles ja söön selleks, et tööle minna, tööle selleks, et süüa. See on üks see orav rattas. Siin ei ole mitte mingit mõtet, see täiesti mõttetu asi. Aga Jumal on elu ja see tuli rohkesti. Vaata, kui ta jagab neid talente seal. Kellele 2, kellele 1, kellele 5, on ja. Ja siis, kui ta tuleb selle juurde, kellel on 5 talente, seal on siis 10 pooled juurde kogud, siis ta ütleb, ma annan sul siin 10 linna üle. Talent, raha täht ja nüüd on sul terve 10 linna eelarve hoida. Ja ta annab sulle ühe talendid. Talent ju meil on vaadis mõttes tähendab mingid oskusi, mis kuulsime Kaide rääkis, meil ei ole talendid ja need on andnud Jumala käest antud. Aga see kõik Jumala käest, nüüd on sul talent, nüüd sa oled ustas talentidega kaubelnud, ükskõik, kui hästi alati sa oled kaubelnudega, siis mis sa arvad, et kui nüüd Jeesus tuleb tagasi, et sa siis, kuidas siis see talentidega käib, ma ei tea seda, aga ma lihtsalt võin niimoodi mõelda inimlikult, võib-olla võtta liiga maiselt, aga ta ütleb sulle, näe, sul on 3 galaktikat valitseda. Või galaktikate parv või päikesesüsteem või. Saad aru? Jumal valmistab meid midagi muu jaoks. Jumal sündis inimesena, et meie saaksime jumaliku loomuse osaliseks. Mitte jumalaks, aga jumaliku loomuse osaliseks. Mis ootab meid ees ühel päeval, kui on Jeesus tuleb tagasi, Piibel räägib. Mingitest pulmast räägitakse. Kes abiellub seal? Täpselt. No minu nagu, et Eesti rahval on keeruline, et seal on niimoodi, et kogudus on, et see pruutkogudus räägib meist. Ja meid on peid meis järele, Kristus järele. Aga see on üks tähendus, nii, aga nüüd on küsimus, et kas kass ja koer abielluvad omavahel? Ei abiellu, selline naerumine. Või erilane ja mesilane või ma ei tea, siga või kala, kägu või ma ei tea. Ei, iga liik oma järgi. Et kui Kristus tuleb tagasi, siis kellega ta abiellub? Vot nii. Okei, lähme igaveseks selle muidu vahest kutsus Ketseriks, aga ma lihtsalt jätan nagu iga ühel oma edasi mõelda. Nii, seal on 13 temas. Nüüd on küsimus see, et aga kus kohas mina olen? Aga nüüd, kuidas mina saan Kristus sisse? Kuidas mina saaks sinna, kus see hind on maksud, kus õnnistused mind tavaksid, kuidas ma sinna saan? Nüüd loeme, see on 13 niimoodi. Temas, ehk siis Kristuses, olete ka teie sellest ajast peale, mil te saite kuulda tõesõna oma pääste evangeeliumi ja kellest teiegi saanud uslikuks olete kinnitatud püha vaimu pitseriga selle vaimu, kes on meie pärandi tagatis, omandi lunastamiseni tema kirkuse kiituseks. Ehk lühidalt kokkuvõttes, kui sa ütlesid Jeesusele, jah, ma usun, et sa oled surnud minu eest. Sellest ajast peale oled sa temas. Sellest ajast peale leping kehtib siin üle. Sellest ajast peale tõotused kehtib siin üle. Sellest hetkest peale. Ei valitse suurema siin üle. Kui me läheme siin korra, ma vaatan kell palju, ma jätan 95% asjast rääkimata. Aga ma räägin lihtsalt mõne asja veel. Seda ma planeerin, seda ma üldse pole jõudnud räägida. Rooma 8:1-2 ütleb niimoodi. Nii ei ole enam mingit hukkamõistu neile, kes on Aamen. Nii, kuidas sinuga oled? Kus sa oled? Nii, kuidas hukkamõistuga on? Sa ei tohi hommikul ega õhtul ennast hukka mõista, sest Jumal on sind õigeks mõistnud.
vaat see on see võitlus sinu sees ja minu sees ka. Jumal, ma olen väärt hukkamõistuks, aga sa oled mind puutuks teinud. Ja nüüd teine sõnum. Sest elu vaimu seadus, Kristuses Jeesuses on vabastanud su patu ja surma seadusest. Elu vaimu seadus Kristus Jeesus, kui sa oled temas, on sind vabastanud patu ja surma seadusest. Sinul on valik, kumma seaduse all sa oled. Kas vaimu seaduse all või käsu seaduse all. Kas Kristuse lepingus või käsu all. Ta on sind vabaks teinud. Ja vaat see on nüüd see, kui ütleme, see arusaamine jõuab meieni kohale või Jumala püha vaim inutab meile või teeb. See on see, kus inimesed ütlevad niimoodi, kõrvad alati lähevad oragaks, hüüavad halleluuja ja kiitus Jumalale ja küll kõik on ilus ja kõik on roheline ja inimesed kõik toredad ja head. Seepärast, et Jumala headus korraga voolab sinu sisse. Saad aru, et sulle on kõik ansandus, sa ei pea enam kartma surma, mitte midagi hirm. Sa tead, et see, alles hiljuti suri ära see, eks, ta oli Saaremaa ka siin kirikuõpetaja, oli see Toomas Paul, jah. Ja vaata, Toomas Paul, ma kuulasin seda seda intervjuus, ta ütles see väga huvitav, ütles niimoodi, et see nagu surm on nagu uks teispoolesse ja ütles, et see ei ole nagu, et mina saan maha jätta kõik selle siina-sagina minna uude kohta samamoodi. Sa ei pea kartma, saad aru, kui sul on uus Jumalast, sa ei pea enam muretsema. Ma võin lihtsalt öelda, sinu mured on kõik ära murtud juba. Et see on pole need on kõik ära murtud ja sa ei pea kartma, need tõuseb korra üles ja oleme korra palves. Jeesus, me täname selle eest, et sa armastad meid, et me kogu oma südamest me igasime kuulda neid armusõnumis ütleb, et sul on andeks antud, sind on vastu võetud, ma armastan sind ja ma tänan, et sa oled meile seda igaühele täna öelnud ka. See armastus on see, mis meid kasvatab, et see on niimoodi, et sinu heldus on see, mis paneb meid meelt parandama, mis toob meid sinu juurde. Mitte sinu rangus, vaid sinu heldus, sinu pikk meel on see. Kus sa armastad meid, kui sul on jätkuvad aeg, sa ütled ka, et anna veel, et ma võtan ja isutan nad uuesti maha ja panen talle sõnnikut ja mulda ja kastan, et ta hakkaks kasvama. Ma tänan, et sa oled see hea karjane, et sa oled see hea põllumees, kes toob see seemet, et sa oled see hea aednik, et sa oled see lammaste uks, et sa oled meie see leib taevas, mida me saame süüa ja kosutatud saada. Et me tänan, et see suhe sinuga, see vaimulik suhe, see tõeline leib, ja me sööme sinust, see tõeline jook, see tõeline roog, et sinu sõna, et see muudab meid, et me ise ka ei tea, sa ütled ka, et see issand vaim on see, kes muudab meid, et aust ja väest väkke, me täname sind selle eest. Et las see kodutäht hakata paistma meie südames, las see sinu rõõm ja rõõmustus tuleb, las see valgud ka, las me oleme see linn või see küüna, mis on pandud sinna küüna jalale või linn mäelinnuse peale, et sa paistad paljudele, et kus sinu valgus meie sees paistab, et me usume sinusse, mitte ei looda enda käerammu peale, vaid me loodame sinu vaimu peale, me usume, et see, mida sa tegid Golgata. Kui sa ütlesid, et see on lõpetatud, me usume, et see on lõpetatud. Ja me usume, et sa oled see nii-öelda spetsialist, kes sai selle patu probleemiga hakkama. Ja me teame, et see on maha maetud ka, et see kalastamine on keelatud. Ja ma tänan selle eest, et me täna elame ja usume sinusse. Isa, tänu sulle selle eest. Jeesuse kalli nime. Amen. Amen. Täh Aigmarile. Aga nüüd me saame kiita Jumalat veel selle eest, mida ta meie heaks on teinud. Saame jälle tõusta püsti ja tõesti oma südamed avada Jumalale ja kiita kogu südamest. Meie oleme need, kes on armu leidnud Amen. Jumala palge ees.
meil oli imeline jutlus täna, tõesti Jumal kutsub meid käima ilmutuses, mitte teadmises, vaid ilmutuses, kus me leiame selle ilmutuse. Ja ma otsin siit Jumala sõnast, otsin, kui me tuleme kokku. Ja see on imeline võimalus otsida teda, paluda, et Jumal juhata teed. Ta on asetanud meid siia maa peale käima, otsima teed temaga, käima temaga, kiites teda. Ja ma loen Jumala sõnast 4. Moosese raamatust õnnistussõnad. Ja võtke kaasa need õnnistussõnad. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista su peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle ja andku sulle rahu. Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel.
ja nüüd saame osa võtta lauast. saame võtta oma